German Sunday News. Angati fotoagna fo baby satsakilanao matsiaro mijaly zay raha ataoko tsisy normal taniako antsikaroa baby isanandro fanjozo na mialigny na atoandro taniako atrantranao fo satria isafatambe tsy mahasaraka anao za baby satria isafalovitro taniako atrantranao fo kofakilanao za tsisy tialy kofakilanao za tsisy tiony nagniny akitoetra tsy alakilanao ma baby managipigny tsy viteko fo tsy dignoko ny fotoagna itra ofoko aminao ma baby izegny mahatonga za mibipabipanao fo satria fofitiavako jiaby lasanao tsisy tafela ka zafela reky fa tsisy anao za tareky satria ankilanao ma baby karaha fatsambony tany taniako ankilanao fô za mandry fô kofakilanao za tsisy tialy kofakilanao za tsisy tiony nagniny akitoetra tsy alakilanao ma baby managipigny tsy viteko fo kofakilanao za tsisy tialy kofakilanao za tsisy tiony nagniny akitoetra tsy alakilanao ma baby managipigny tsy viteko fo kofakilanao za tsisy tialy kofakilanao za tsisy tiony nagniny akitoetra tsy alakilanao ma baby managipigny tsy viteko fo kofakilanao za tsisy tialy kofakilanao